Iko a nokni suk hamya wngwi chachuo Paresh Debbarma no twlang laikha ta. Twlangmani pore hwnka hwnkhe tamo wngkha, a dino thang hwnkhe no mwtai chakdi chakdi, pun joro chakdi chakdi hwnkhe pun joro, pun jamang joro chagwi rwkha. Chagwi rwkha hwnkhe no kaham khe manwi si khaidi hinwi pun joro chagwi paibai mele hwnkhe olo khai norok pun joro chakha hamwi pun joro chagwi paikha. Chagwi paiwi olo khai nok nogo bo naitikha naiwi nok nogo bo jotono nosto rwjak mang se bwla. Chwng puila thangma khe pajon thango. Hwnkhe jotono tai nogo poribar khe borok tongo. Hwnkhe o poribar ni borok jotono tini oro busti mang bainai nong bito nosto rwjak. Hwnkhe olo khai phone khai sahorwi ani poribar ni borok bebak gate tala rwi aro hoja ma thwikha. Hoja thwimani hwnkhe sarigo hwnkhe tamo kha thangbaima pole bupha to oko khai tong la de di khai tong che camp o. Buphano phaiya se horo kutugo khe bwsa da doro chakiri da doro bupha phaina se nangnai hino. Bini kaka hwnkha buphani bodol ang bupha tongo je nangmani ang se tongo anung sadi himani nwng bupha kun di nwng maya hinwi hino. Hwnkhe norok manima kwrwi kaham khe mwtaino surima kwrwi taisa tukudi horni 12ta o hwnkhe chwngno tukudi tukudi norok tukuma oko tukui tei waisa chakdi chakdi hino. Bebakno ma tukulaikha se kwchangma thwk to hamya no bo boltingo twi sarugwi ma tukuruk khe thwk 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 kwlwi chwngbo haino bebakno o horo kwchangmani chumna siri kwrwi khe ba ori kisino ma tongbai khe ani o hamyani buphang chwngno sut kisirok ani hopung ma tonglaikha kwlwi. Ahai wngwi oko tukurwi okoi tiphai bai bole borok se sini khorpango phai hamyani khorpang phai se borok o salo khe bui twi karphu manai si khai mahadev no rwphaimani chuak botol sa botol sa chwngno bo sao chuak botol sa nangnai hinwi. Hwnkhe chwng tini tubui maya tei onyo din tubuno hinwi sakha. Hwnkhe salogo rwphaimano nugo bongno chuak rok bui twi karmani. Sarikal hamyani khorpango se bwrwi rok kwnwi chwla rok tin jona khai nokhla o sawa tola o chuak nwnglaiwi, chuak botol se nwnglaiwi, o hamya no se kutuk tongkha. Paresh ta, bo bini sago bo borok kwrwi kha ble, bo sibu kosa, borok kosa chwng sinai ble, bono tabuk yaka khan bolongo thanai ble hinwi. Chwng kabo hopung kablai mang da. Sai si tongo hwnkhe amtwi hinwi sukno se sai tongo hwnkha hwnkhe ba. Bolongo se nogo. Bini logi o tongnai bwrwi bo da nwng? Bini logi bwrwi tongnai abo khlai o kota bini ma phu. Abo khlai nogo nok bising na, nok bisingo hwnkhe ta oino bwrwi rok tong ta aro logi tongnai rok. Hwnkhe olo khe tam o nwng bai paikha kok baikha hwnkhe lai chwngno hwno nokni mo wngkok ya norok kaham khe manima kwrwi chwngmo nai maya nong sap sutra kwrwi. Swtwi khwtwi. Tukubaima pore. Hwnkhe bo yang khajak bwle swtwina hinwi bo yakaya. Yakadi hinwi bo yakaya. Chinmung khe hamya hwnkhe bo okoi thang phaiphuru, isikulo thang phaiphuru bo bong dolong aro thangwi thwi chai phaikha. Hwnkhe thwi chai phaikha hwnkhe no nogo phaikha hwnkhe nai lama simi bo khasiya wng phaikha po. Hwnkhe dolong aro ta. Hwnkhe nogo atwi phaikha hwnkhe no nogo hamya bari phai ko mwtwi ada chadal kok sao ko haino kobor hai wng tongkha ta. Hwnkhe chwng to hwnkhe mobile o bo nuk tongmani ba mwtwi kaisachwk da Paresh da bini aro thangkha da hamno phaidi aro phano thang nailaiya no bo bini aro se jeswk swkal kolommani jekunu hamya chaya hwnkhe bini aro boksai kisa hambo hwnkha hwnkhe ba chwng log login boksai bini aro thanglaikha ta gari boksaui. Eya gothona ta. Hwnkhe mwtwi dangnano. Aro bo tam tam khai ka o hamyano hamrwna bagwi? Thangkha hwnkhe olo khe o hamyano bono thangwi khulumkha kwlaiwi khulumkha hwnkha hwnkhe no bo oro mokhol di hino oro mokhol ka mokhol ka hwnkhe no suklai laikha borok suklai kha ta. Suklai phano kunu wngya. Bongno se ulta hamya lathi rwrwi tong Paresh bakbar, Paresh asuda bakbar hinwi o hamya kutuk tongo. O Paresh no. Hwnkhe tei masa bini logi tongnai bini ma phu. Norok mobile rogo nungna. Hwnkhe abo bo phai su su paio. Hwnkhe bono bo lathi ri rwkhlai rohoro. O kono Paresh no. O bini logi tongnai no. O Paresh ni logi tongnai bwrwi no. Hwnkhe olo khai amtwi wngkha ang o horni gothona sai samani kok no ta. Hwnkhe o tei hopung chuak oko nwng bai pai bla borok dogo bera bai se bebak nogo siring sorok thubai kha. Chwng khe je thanai rok chimcha hamya barinda ailaimani. Ailaikha. Hwnkhe phung aikha. Hwnkhe ani borok tamo hwn norok o hamya no tai hamrwi maya, borok kosa sibu kosa bo wng tongkha. Nong bo kaham khe manima kwrwi, bwkha sar khe okoma kwrwi, norok nogo hamya no twlang thangdi. Phung aikha hwnkhe naptwi kok se sai ri rwkhe. Hwnkhe rang khe chini horo se o horsa salo thang khuluma se 2000, 3000 borok rwkha hwnkhe chwng adino no 5-6 hajar rang bai bo kha bwle. Hwnkhe taini dino mwtai rwna hwnkhe to thung nogo se naphaina hwnkhe kom se kom bini o koma se 1 lakh katwtwi chwng mwtai rwlainani bo rang chwngno phirmani. Hwnkhe chwng tob goji kha thangthung chwng chini jaga jumi pha nok huk bo phalwi tobo chini borokno chwng borok swnamwi twlangano. Chwng je nwngni nangmani mansa khaidi hinwi chwng tob gosi tonglaikha ta aro. Phung aikha hwnkhe no maya hinwi se o kheto gurok para gurogwi tongwi khe pasa phaiya, pasa phaiya twlang thani hinwi sawi. Hwnkhe phaina phuru khe twi phaikha chwng hamyano twi phaiwi. Phai phuru hwnkha khe gari o kasawi bono ang tabuk oko sibuk monok ri rohorano hinwi yak bai sukpalai rohoro. Hwnkhe ang khe uanao ta tamo oko se suklai se ri rohor hwnkha bini bohogo tabuk sibuk tongo hinwi suklai rohor hwnkha hwnkha ba. Hwnkhe aro wngya hwnkhe nogo twi phailaijak, nogo twi phaiwi bo haino khalaimang ma tonglaimani. Nogo twi phai yang ta kisa Ram Babuni ochai naharwi bo nai phaikha hwnkhe no bobo mwtwi mwtwi sibla thani oko di tabukno pharuk paidi hwnkhe tok mangnwi tokjwk masa tokla masa chaklai chaklai paidi bo oko tini ni bisingni phirani rwnani hinwi rwkha hwnkhe no o phirani rwmani dino hwnkhe no pon bo masa nango hwno pon bo masa pai ri rwkha hwnkhe no ani chwrai kok saka ta aphuru khe kaham kaham yang taisa phaikha ta Paresh Debbarma nale rukurok iko ani bwsa bwtwi rok takhuk bukhuk rok jotono ang manjakha, manjakha, norok ta manjak bai di, ang le bono tai bisat khai maliya. Bo abo bini abo sucho se sucho. Bo abo kun kobiraj buya, bo ko buya, bo abo sucho se bong abo. Chwngno bo khai khe bla din mobile bui tisa bai bole. Hwnkhe mobile le tisa ka hwnkhe mtwi net rok rwliya na ta bo. Ang kubo rwliya na ta. Ha? Oh. Hwnkhe bini mo bo nangri maya bo, bo lachi kothorwi rwya ta. Ang khe nono se media no saphu log logi twlangwi ang se ekdom bulung kha. Phunukna muchungma chwngno thani hini phuru nono phungo kwchana tongmani media no. Ta khe ani chwrai kaham kha bini thangwi le hamya ang oino uja romwi se hambo. Hwnkhe olo khai o phaina phuru khe norok musuk phiyogwi kwlang di. Musuk ma phiyoknai, musuk moko dam beres paiwi hino. Khulumbui achi chiri tukulai satrai sogwi musuk chagwi ma kai phai ka. Hamkhe rwnai hamya khe rwya hinwi. Bono. Gasa hamya khe ang rwya ta bono. Bina thangwi thangmani ani kun se arigo nukya hwnkha khe ba. O bini oro tongnai ma hwnkha khe ba. Chuak kephek ai o hamya no kaphikna phaio, oko suklainani phaio. Bwdap bwdap kwlai khe kephek ba. Hwnkha kini o ma sak soya nokno oko abul tabul baisimani okoma kwrwi norok amoni ani borok tabuk ani ma tabuk kwlaijak nosto wngo nokno norok no narwk maya hinwi taini nw khe chwngno abtwi kisa rwkhlai tongkha haikhe rwkhlai bai rwgino kun dino tukudi hinkhe horo tukuo thangwi bo wngkha mai chaya jotono nerimi chabwi thango chwng abtwi khe thangma se chwngno taini nw hwnkhe rwkhlai tongkha, norok basima kwrwi, yokma kwrwi hinwi. Emne khe norok thangdoro khe bo sasa, ang omo hai se, ang omo hai se, borok tamo sa, sak sakno? Thangmani dino hwnkhe bo sao, iko norok je okomani chakdi, punjoro chakdi, punjoro chagwi o mano surimang tongdi, hwnkha hwnkhe nokni rugi hamnai hinwi. Hwnkhe chwng thangkha hwnkhe nwng yakung yak subui punjoro chakhe, jotono khulumbui punjoro chakha. Hwnkhe tobo punjoro chakbai paikhe je bongni khaina tong borok khai tong ta, hai su suklai rwo, kunu wngya ta, su suklai phaio. Emne doctor rok khe twlang khana rok? Chwng doctor rogo le twlang liya. Omo doctor ni kam ya ba hinwi chwng doctor o twlang ya. Wngya, wngya, ani chwrai ekdom kaham se, kunu phano taphang guarantee ri sai mano jotono ang, bo kunu nwngnai buya, chanai buya, bo tamni last o khe sa chwngno o hor kuthugo khe nong chwrai eko se drugs se chana hwnwi sao. Hai, bono ani ham chwrai bo drugs chai tongnani hwnwi. O borok aro drugs chanai rokno bo bui tuphaiwi ko suklai tong ta bo hai hwnwi. Ang ani khunju o ang hamwi thango hwnwi kheno khwnaya. Kemno phano ang mokol bai bo nukya hamwi thango hwnwi. Okorogo mobile rogo nukma khe buino suk palaima nuk ta. Iko amtwi khe suk palaiwi gorok morok, gorok morok nugo ta. Hamwi bachai thang hwnwi ang buini bukhugo le khwnaya ko. Mokol bai nukya khe kub khwnaya khe ang khe thangwi bo manjak kha, nukbo nuk kha. Hwnkhe ang tobo thokoijak kha, ani rang bo adino hosa horosa ang 6000 rang kwrai phaikha. Hwnkhe ang adin tongkha hwnkhe tai 2 din tongkha ang 1 lakh, 1.5 lakh phan se puso glak khamung aswk bo obosta. Hai su suklai rwo, kunu wngya ta, su suklai phaio. Chwng doctor rogo le twlang liya. Omo doctor ni kam ya ba hwnwi chwng doctor o twlang ya. Wngya, wngya, ani chwrai ekdom kaham se, kunu phano taphang guarantee ri sai mano jotono ang, bo kunu nwngnai buya, chanai buya.